Sekulithuba unwabisile Jezile ithatha inxaxheba kumdlalo ukubonisa ngezoso. Kodwa kubonakala ingathi uyaphulukana nethuba lokukhuphisana phesheya kolwandle kwinyanga ezayo. Ndizamile kangangoko kusemandleni am mna ndapusha ezi competition zonke then kwafikelela ke ngoku into yoba ndiye kwi-SAs and ke xa ndikuqualifyile ke ngoku kwi-SAs uba kufuneke ndiye kwi-Worlds. Kulapho kufuneka khona imali nyani ke kulapho kufuneka khona isponsors. Ukufumana inkxaso ngezimali yeyona nto ingumcelimngeni kwabo bathatha inxaxheba kulo mdlalo. Eyona nto endiqonda sichanakala kakhulu kuyo kulapho ekutyeni then kube khona nezi supplements afama siyazisebenzisa ezikwazi uba zisincedise uba sifumane le mizimba lesiyisebenzelayo. Abo bakulo mdlalo bathi incinci inkxaso abathi bayifumane kurhulumente. Ayisosport esine-funding ephuma kurhulumente that much. Iba ikhona into encinci nje abakwazi uyifunda i-community for development sake. I-sport yinto esakhulayo, inqabile i-support. So siyabacela kakhulu abantu bakuthi onobhizinesi ukuba mabakhe bazame ukuxhasa aba bantwana. Remember i-crime indlela enyuke ngayo kule ngingqi yethu yalapha e-KSD njengoba sithethe. Umdlalo wokubonisa ngezoso ngomnye wemidlalo esakhulayo kwingingqi yase-OR Tambo. Osozoso bewuyeka lo mdlalo ngenxa yokunqaba kwenkxaso. Ndingulwandile Mbulali.